Kardom, adon marlitum, neli channel along nangkehumri pachoro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini a-video abangke neli nanglitum aphan simple video si nangpaklangjipo, nelitum pani puri, la homemade pani puri abang hem kacheselam pen pani puri koson nong a-taste nelitum kachomatjipo, pani puri daksi, laso ahom nong masi dolaplo angton tame. Labangke pudina pani powder lo. Labangke khatha mitha imli pani powder. Dak masi dolaplo chot. Packet dan dolaplo dak ahom. La itum masi. Ladak ke khajur imli chutney lo labangke. La ihom along le si dolaplo labangke. Pani puri apapor lo labangke. Dak masi dolaplo. Penang ke nelitum la selampo, hem along cheselampo, chobo ke. Okay. Dak si dolaplo dak. Hom along. Ador ta nanglitum tame hem cheselam pen cho-ingtung pulote nanglitum tame nam tame ador tame jumit ke. Jo, 15 ador abangke ladak. Ihom along si packet pen do-iklaplo jo. Non nelitum selampo, anke nelitum cho-ikpo pulo koson pu ne taste dei. Nelitum tame chomat-ikpo, penang ke abangke. To tangte, nelitum selam det aphi le, nelitum chetong-ik pin nang te. Non ke homemade pani puri. Taste pon nang ke. Alang ta hini do mati ji. Non chomat pon. Homemade pani puri. Tasty, chome pian. Homemade pani puri ke dei. Harbok bok ma hai ke chome so kali. So homemade pani puri chome san lo. Kethor kedok ma hai dei. Chome so kali non abang ke chotang laplo. Chodordetlo neli abang ke. Amatsi non abang ke chana mixture abang si cho-ik rong boklo non abang ke. Chana mixture cho-ik rong non abang. Pani puri abang ke cho arleng dokpik. Anta camera thengno dei. Era pikpik nangcheklang non hai abang ke. Amatsi neli nogat si chochotlo camera along. Non ma la jo. Chana mixture si dei. Cho-ik ronglo. Lasi pini homemade pani puri abang ke nelitum chotang laplo. Apotsi pini a-video abang ke neli la-ansi ington-ikkokpo. Pini a-video abang simple a-video lo he. Lasi next a-video mate next a-vlogs along le ilitum chetong pin na. Kardom, kadokave aphan sitame, dome thak.